Omu bwire obw'eihangwe, etawuni egi erimu emirimo nyamwingi erimu okukanika hamwe n'okwosya ebyoma kandi ebi ebimwe nibikorerwa aha ruguuto nyeigyendwa oruhango orurikuza Fort Portal. Omutuuze kandi enzarwa ya Kamwengye, Umar Huguma Gumisiriza kandi orikukanika ebyoma hamwe n'emotoka omu tawuni egi naagira ngu etawuni egi ekabaho ahabw'egaari y'omwika kwonka ku yaahweireho tikiragiremeise okuguma neekurakurana. Naagira ngu yaamara emyaka 18 omu tawuni egi obwe arikukora emirimo ye kandi aine akakooko ka siriimu. Naagira ngu siriimu omuri Kamwengye eri ahaiguru munonga. Etawuni ya Kamwenge ekizibu eki eine n'etawuni eyabaireho ahabw'egaari y'omwika. N'etawuni eyabaireho aha bantu abakutambura babaire batakutuura. Kwonka obwire bukahika batandika kutuura. Kwonka emitwe yaabo n'amagyezi gaabo gakagumira aho kugira ngu n'abantu ababaire nibatambura tibakaijukaga ngu hati bakaba abantu abatakiri bahinguzi. Ekyo nikyo kizibu ekiri Kamwenge, nibajanjaaza akakooko ka siriimu munonga omu baana baabo. Abantu abakuru nibakajanjaaza omu baana baabo, kizibu kihango. Bwanyima emicwe ei ndeebire aha bantu ba Kamwenge, nibakunda okuhinga ebintu by'okusharuura. Ebintu ebiri pamanenti tibarikubihinga. Kwonka baine esente, baine esente nyingi kwonka abo n'abantu abakuru. Kandi abantu abato tibakeegire kukora kintu kyona. Naddala nk'egi population ya Uganda erikweyongyeraho buri izooba, bo tibakugiihamu kasente. Tugyerizeho kuronda meeya w'etawuni egi tiyabaasa kutuheereza kaire kwonka tubaasize okutaayaayira abantu abarikukorera omu katare ka Kamwengye Central Market. Omukyara Grace Akiza kandi arikukurira abashuubuzi omu katare aka naagira ngu okukorera eruguru y'etahuni kibaasize kubagaruza enyima kandi nibashaba kanso ebaase kubagaruza omu tahuni ahagati obwo eteireho n'okubombekyera akatare akahango. Tibirarahukire kugira ngu twatembuura bikatugumira kyonka ku twaherize twagumisiriza kandi twareeba ngu nitukora beitu twagiramu ekizibu ky'akatare kuza aha rubaju, twagira ekizibu ky'abatembeyi. Abantu kuza kuruga omu tawuni kuza kuhika kunu aha katare bakatamu turansipota ya rukumi kandi ebintu birikubashanga aha muryango, twashanga itwe tikiri ekizibu kyaitu. Kandi titwagira kukwatanisa na ba tawuni kanso. Eriho ninga shi eyabaire eriho ahabw'okuba tekahindukaga yo owaabaire ariho na hati niwe ariho. Twashanga nooshusha bakamanyiira bayenda ngu bakore ebyabo itwe baaturugaho. Beitu kandi ahasigara ebi tubaire nitukora tukatandikira aha bintu bikye, tukatandikira aha nyaanya ebaafu emwe, naakurakurana, nshomesize abaana ahabw'akatare aka, nguziremu emotoka. Ni bingi ebi nkoziremu beitu kandi hati tushangire harimu purobulemu nyingi ahabw'okuba tukagira ngu amaju ebyo eby'aheeru babishenyeho nikwo akatare kareebeke byarema. Twagira ngu byaremire mututeereho ekyapa aha muhanda hari abakuruga Fort Portal ninga Ibanda bagume bamanye ngu aka n'akatare nabyo byarema. Mbwenu naitwe ahu tugambire tumazire haihi emyezi nka mukaaga tutakuhoora ahabw'okutahurizangana na tawuni kanso. Tuhandiikire ebaruha emirundi mingi tukubeereka ebizibu byaitu tibakwenda kubishoboorora. Hati na hati tubarinzire ngu tureebe eki baraacwemu tubone kuhika twena eki turikwenda kyaba nikirugamu. Aha ahu turi n'omu katare akari omu tawuni eya Kamwengye kandi banyaho nibakeeta Kamwengye Central Market. Kwonka ku naaba nindeeba status ei akatare aka karimu, naashanga ngu bakakiiha omu tawuni baakombeka eruguru y'etahuni kandi barikushuubiza abantu kugira ngu akatare aka nikabaasa kwija kugaruka omu tawuni ahabw'okuba eiziina Central Market nikimanyisa ngu akatare aka kashemereire kuba kari omu tawuni ahagati. Ekirikumanyisa ngu abantu abarikukorera emirimo omu katare aka baine emirimo yaabo oku etarikutambura kurungi ahabwa ba customers abarikuba bari omu tawuni obutabaasa kutunga bwire obw'okwija kunuya eruguru kugura ebintu. Tubaasize kwongyera kwetoorora etawuni egi kureeba ebirikugikwataho, twagyezaho kuronda meeya w'etawuni egi titwabaasa kumutunga. Akaabaire naatuheereza eki barikuteekateekyera abantu aba omu katare aka kugira ngu nyenkyakare bakabaasa kutunga ba customers abarikumara. Kamwengye nk'etahuni neekora eshaaha abiri n'eina obwo eine abashuubuzi ab'emiringo ebiri abo abarikukora ekiro hamwe n'abo abarikukorera emirimo yaabo eihangwe. Ni bingi ebi tukwetaaga ngu bongyeremu. Nitwenda baihemu ebi bitundubaare batuteereho amabaati batushakarire egyo enjura ereke kututeera. Kandi ekindi kya kandi n'okugira ngu batuteereho oburyo baihe abatembeyi omu tawuni. Boona twakwasikana tukaija omu katare kamwe obundi tukagira eki twakora. Akaingi ahu tukukoreramu sente obundi okaihamu sente n'omu bwire bw'enjara twaba nitubyiha aheeru. Twaba nitubyiha aheeru ya Kamwengye, nitubiiha Mbarara, Fort Portal, aho nituba nitukora. Kyonka ku bikwera buri muntu akeegura aha mutwe naatembeya omu tawuni nainga shi eki ohingire kyona okareeba ngu nookireeta aha mutwe titwine akatare ka burizooba ak'aheeru ak'abataka ak'abatuuzi. Hariho kugira tukaba tushabire tawuni kiraaka nainga meeya ngu batuteereho ebiro bibiri omu wiiki. Aheeru aho batuteereho ebintu tushopingeho tute aha midaara twaheza tubone kuguza abatuuzi kyonka tibakitukorera. Kwonka nituza kwongyerayo kureeba bingi ebirikukwata aha tawuni egi na munonga amashomero hamwe n'amarwariro agari omu tawuni egi oku garikukora emirimo yaabo. Ogwo ou twaba nitugaaniiraho n'omukyara arikukurira abashuubuzi omu katare omu kandi egyo niyo mboozi ei yaabaasa okutuheereza. Nyowe nk'omuvugi wa boda mazire omu murimo ogw'emyaka etaano, almost ninza omu mwaka gwa mukaaga. Nindeeba kare omurimo gwangye tiguri mubi kuba ningukunda ahakuba ninkora eihangwe ngaruka nkora na nyekiro, of course mpitsya eshaaha nka mukaaga. So kunu twaba tukyari gye ahakuba abakwiba piki baba batakahikireyo n'abarikuteera obutahimbwa abu turikuhurira nk'okwe hare. Kwonka itwe nk'abavugi ba boda titwine nshonga yoona kandi n'embeera eriho ahakuba abashabazi barimu n'obu omuhanda gwatandika kukorwa kandi nitushubira ngu niguza kuhwa omu bwire butari bwa hare. Wadde gukyereirwemu kwonka nitushaba ngu abu kikwataho babaase kwongyeramu obwire omu mikorere yaabo naitwe abavugi ba bodaboda tubaase kuhwerwamu ahakuba tutwire omu mbeera mbi munonga y'oruguudo n'entambura. Tukiri omu disiturikiti eya Kamwengye nitureeba ekyanga kyawe n'ebirikukikwataho. Puroguramu nibanyeta Edmond, Principal Farmer nka buriijo arikuba nakukutsyaho ebiri omu kyanga kyawe. Reka tweyongyereyo esaabiiti erikwija turikukworeka amarwariro n'amashomero oku gabaasize kukora kurungi na oku gabaasize kukora kubi omu tahuni ninga disiturikiti eya Kamwengye. Guma aha TV West.